Eyþingssvæðið sem nær frá Siglufirði til Bakkafjarðar eru tæpir 22.000 ferkílómetrar að stærð. Þar eru 13 sveitafélög með liðlega 29.000 íbúa sem eru 9% af íbúafjölda landsins. Í fróðleiksmálunum ætlum við að kanna framtíðarmöguleika á Eyþingssvæðinu á 8 mismunandi sviðum. Í fróðleiksmála dagsins fjöllum við listir og menningu. Það er óhætt að segja að öflugt lista- og menningarlíf skipti sköpum þegar kemur að því að skapa fjölbreytni í mannlífi og auðga og bæta búsetuskilyrði hvers samfélags. Á Eyþingssvæðinu eru starfandi tugir menningafélaga og fjölmargir frumkvöðlar í hinum ýmsu listgreinum. Hér eru margir leikhópar starfandi og mikið af menntuðum myndlistamönnum enda myndlistaskóli á svæðinu. Hér er líka öflug safnamenning. Tónlistarlíf á svæðinu blómstrar og börn hér hafa tækifæri til tónlistarnáms en hér eru líka leiklistar- og dansskólar svo fátt eitt sé nefnt. Hér líkt og í öðrum landshlutum er starfandi menningarráð en hlutverk þess er að efla menningarstarf á landsbyggðinni með ýmsu móti. Ragnheiður Jóna Ingimarsdóttir er menningarfulltrúi Eyþings en við báðum hana að velta fyrir sér framtíðarmöguleikum á Eyþingssvæði þegar kemur að listum og menningu. Norðurland eystra, það er ríkt af menningu, bæði áhugamannamenningu og menningus og listum sem eru borin upp á fagfólki. Og sem dæmi þá má nefna að á svæðinu frá Siglufirði að Bakkafirði eru starfandi 60 kórar og tónlistarhópar og með yfir 1400 þáttakendum. Það eru 13 áhuga leikfélög á svæðinu og rúmlega 50 önnur menningafélög eins og tónlistarfélög, rímnafélög, dansfélög, sögufélög og þess aftar félög. Og þessi félög halda út mjög öflugu menningarstarfi allt svæðið. En á undanförnum árum þá hefur atvinnusköpun og sviði menningar og lista aukist til muna og yfir 200 menntaðir listamenn eru búsettir á svæðinu og sinna listsköpun og oft ásamt öðrum störfum. Hér á svæðinu eru líka 40 söfn, sýningar og setur og þar starfar öflugur hópur fólks við miðlun, fræðslu, rannsóknir og móttöku á gestum. Og hér á svæðinu hafa listamenn látið til sín taka og fullt af nýju listamiðstöðum að poppa upp og við getum nefnt sem dæmi Vestmiðjuna á Hjalteyri, Alþýðuhúsið á Siglufirði og Fjúgart Center á Húsavík. Og þessum stöðum fer fram metnaðarfull menningarstarfsemi sem hefur vakið athygli bæði hérlendis og erlendis. Og svo eru gestavinnustofunar, það eru 10 hérna á svæðinu og geta hist rúmlega 30 listamenn, lista- og fræðimenn á mánuði. Og með þessu fólki sem kemur og dvelur hérna koma alþjóðlega straumar sem stuðla að skapandi samtali milli heimafólks og listamannana. Auk þess sem að þessi starf sem er að skila talsverðum tekjum inn í samfélagið. Á svæðinu á Siglufirði frá Bakkafirði hefur einstaklingum og minni fyrirtækjum á sviði hönnunar og handverks verið að fjölga. Það er mikil gróska innan hönnunargeirans á svæðinu og ljóst er að það liggja fjölmörg tækifæri þar til atvinnusköpunar. Á síðasta ári voru til dæmis settar upp tæknismiðjur bæði á Húsavík og hér á Akureyri og skapa það ný tækifæri til atvinnusköpunar meðal annars innan hönnunargeirans. Og sama má segja handverkið. Handverkshæð hér á svæðinu er mjög sterk og ákveðin sérstæða yfir henni. Og hérna eru rúmlega 20 handverkshópar og hús starfandi á þessu svæði frá Siglufirði að Bakkafirði. Hátíðir og viðburðir þær hafa bæði félagslega og efnahagslega áhrif á samfélagið og hérna á svæðinu eru 34 menningarhátíðir, auk annarra hátíða sem hafa ekki beina menningarlega skírskotun. En ef við skoðum dreifingu á þessum hátíðum yfir svæði þá er náttúrulega þéttleikinn mestur hér á Eyjafjarðarsveitirinu og ef við greinum þemun og staðsetningar þá gefur það til kynna að það sé alveg tækifæri fyrir nýjar hátíðir sem hafa skýr markmið og sérstöðu. Og viðburðir hvers konar hérna á svæðinu eru fjölmargir og hefur svæðið nokkra sérstöðu í þeim efnum þar sem Akureyri eru staðsettar mjög öflugar stofnanir sem eru reknar með stuðningi frá ríkinu og þar má nefna leikfélagið, sinfóníuna og listasafnið. Og þessar stofnanir þær halda út öflugu menningarstarfi og fræðslu allt árið kring og síðan með auknu samstarfi menningarstofnanir hér á svæðinu, til dæmis undir merkjum Menningafélags Akureyrar og skapast enn frekari tækifæri til viðburðaframleiðslu sem eru að sjálfsögða aðdráttarafl fyrir svæðið. Við erum með 4 skilgreind menningarhús á svæðinu og auk þeirra eru við með á skrá yfir 50 önnur rými sem henta vel fyrir ýmiss konar menningarviðburði. Því að við getum alveg sagt að grunngerðin á svæðinu sé mjög góð og aukið samstarf milli þessara stofnana og þessara rýma
bara af hinu góða og mun skapa meiri hreyfingu, meiri tekjur og fleiri viðburði á svæðinu. Í öllum sveitarfélögunum starfsvæði Eyþings eru starfandi tónlistarskólar og auk þess eru 3 dansskólar, leiklistaskóli og 4 skólar sem kenna sjónlistir. Og á svæðinu eru 2 framhaldsskólar sem eru með listnámsbrautir sem eru reknaða miklu metnaði og hafa skilað nemendum til frekara listnáms. Auk þess sérskóla er mjög mikilvægt að tryggja að listir og menning verði sterkari þáttur í grunnmenntun á svæðinu og að í öllum skólum verði lagður metnaður á faglega listgreinakennslu. Og hér á svæðinu fer ferðaþjónusta vaxandi og aukin þörf fyrir afþreyingu fyrir ferðamenn. Og menningin er aðdráttarafl og hún fær fólk til að stoppa lengur og það er mikilvægt og sérstaklega þegar við lítum til vetrarferðamennskunnar. Og hér á svæðinu þá höfum við nokkuð dæmi þar sem listum og ferðaþjónustu hefur verið telt saman með góðum árangri og það hafa orðið út tímabundin störf fyrir listafólk. Og það er mikilvægt að leggja áherslu á aukið samstarf milli ferðaþjónustun og menningar og með þá áherslu að það sé atvinnusköpun fyrir báðar greinarnar. Menningarlífið það er ein undirstaða blómlegs mannlífs á landsbyggðinni og hér á svæðinu fer fram metnaðarfullt og öflugt menningarstarf sem hefur hlotið bæði viðurkenningar hérlendis og erlendis. Og þetta starf er hægt að efla enn frekar og skapa ný tækifæri til framtíðar ef við vinnum saman. Til að auka enn frekar verðmætasköpun menningar á svæðinu er sameiginleg sýn og stefna ein af lykilþáttunum. Og í nýrri sóknaráætlun landshlutans sem var undirrituð nú fyrir skömmu verður sett fram stefna landshlutan meðal annars í menningarmálum og atvinnu og nýsköpun. Og með þessar sóknaráætlun skapast tækifæri til sóknar í menningarmálum og við þurfum alveg klárlega að leggja áherslu á aukið samstarf hvort sem það er stofnananna, einstaklinga, listgreina sem og menningar og atvinnulífs því að það eru tækifærin. Og með aukinni samvinnu þá skapast sterkara tengslanett, öflugri einingar sem eru færari til að takast á við stærri verkefni og leið rennu við sterkari stoðum undir starfsgrundvöll listafólks sem og menningu og mannlífi á öllu svæðinu. Samstarfssamningur sveitarfélaga á svæðinu í menningarmálum hefur verið til fyrirmyndar og það er mikilvægt að halda þeim samningi áfram og efla hann. Auk þess að sveitarfélögin þurfa að hafa leiðarljósi að fjölga atvinnutækifærum á sviði menningar og lista og ráða fagmenntað fólk til þeirra starfa sem fyrir eru og mögulega geta skapast. Og svo megum við náttúrulega ekki gleyma því að menninguna þarf að markaðssetja bæði fyrir heimafólk og gesti sem áhugaverða upplifun og hluta af ferðaþjónustun á svæðinu. Líkt og hér hefur dregið fram er grunngerð menningar og lista á svæðinu frá Siglufirði að Bakkafirði fjölbreytt og sterk. Við höfum alla burði til þess að á svæðinu verði enn öflugra menningar og listalíf þar sem listamenn hafa aðstöðu til sköpunar og miðlunar við afar fjölbreyttar aðstæður. Aukið samstarf, menningar og ferðaþjónustu getur dregið fram sérstöðu hvers bæjar, hverjar sveitar og gert hana sýnilegri í miðlun í samstarfi við áhugafólki heimabyggð, listafólk sem býr þar og gesti. Og nokkuð sterk grunngerð í fræðslumálum og sterkar menningarstofnanir vekja upp ákveðin draum það að á Akureyri geti verið orðið hægt að bjóða upp á listnám á háskólastigi. Og nemendur í grunn- og framhaldsskólum á öllu svæðinu hafi möguleika á stundanám í listgreinunum undir handleiðslu fagfólks. Og það er alveg ljóst að menning er stór þáttur í hagkerfinu og framlag hennar til landsframleiðslu er 4%. Og þessi atvinnugrein og eins og aðrar byggja á menntun, þekking og reynslu. En við megum heldur ekki gleyma því að menningin hefur áhrif á fleira heldur en hagkerfið. Hún hefur áhrif á gæði samfélags og rannsóknir sýna að hún hefur jákvæð áhrif á sjálfsmynd íbúa og ímynd samfélagana og á jákvæðan hátt og sterk náttúrulega jákvæð ímynd hún eykur gæði hvers samfélags og þangað vill fólk flytja og þar vill fólk búa.